Jæja, ég ætla að þetta er smá auka upptaka fyrir stillingar. Ég ætla að sýna ykkur hérna af hverju það skiptir máli að hafa stillingarnar eins og þeir eru. Stundum gagnlegt að vita af hverju erum að breyta einhverju. Ef við tökum sem dæmi að ég hefði áhuga að vita í hversu stór hluti þáttakandi í þessu gagnasafni sem ég að vinna með hérna, hversu stór hluti hefði þjáðst á tannpínu, þá hef ég áhuga á þessari breytu hérna. S5K sem nánar tiltekið hversu oft hefur tannpína trufla daglegt líf þitt. Label sett svona upp. Þarna kemur bæði fram spurningin og eins líka kemur fram hvaða verk verið. Svona lítur spurningin út í spurningalistanum, þá spurt hefur eitthvað að eftirfarandi ástandi þínu trufla daglegt líf þitt. Og liður K er tannpína og ef við kíkjum aftur á gögnin þá sjáum við það að þau eru skráð svona. Þetta spurning 5 liður K, kíkjum aftur á þetta, spurning 5 liður K og text breytu heitið S5K, nánari útlistun sett hér. Ef við ætlum að fá tíðni töflu fyrir þetta og þá mjög auðvelt fyrir okkur að rúlla hérna niður og velja þessa breytu, fá tíðnitöflu, kemur eftir smá stund. Þá sjáum við að 5,7% þáttakanda sem að svöruðu spurningunni hafa haft tannpínu á síðustu 12 mánuðum. Ef hins vegar við hefðum haft stillinguna öðruvísi eða við hefðum haft display labels þá kemur þetta svona út. Það bara ekki nægilega mikið pláss til þess að sjá hvenær K er. Það mjög erfitt að finna hérna spurningu. Jú, ég með mjög breiðan skjá þannig að það hægt að gera þetta svona. Það ekkert alltaf sem það virkar. Það ekki víst að það virki í öllum tilfellum. Hérna sjáum við að þetta K hér. Þetta miklu meira mál að finna réttu breytuna með þessum hætti heldur en áður. Þetta ástæðan fyrir því að við viljum hafa names hérna. Það þægilega að vísa í breytu heiti þegar að það listin að breytunum í skipanarklukkanum listað eftir nafni en ekki labelum.